Azul, azul i merra fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni diɣ ɣer-wen. Yeɛni, ussan-agi, les derniers temps-agi, semmḥet-iyi, ttɣibiɣ cwiya, d axeddim, Allah ibarek, i yi-d-iḥerṣen, Allah ibarek, yeɛni, Allah ibarek, Allah ibarek, i d-yernu Rebbi akk i lmumnin ad xedmen. Voilà, ass-agi-ni wwiɣ-awen-id, xedmeɣ-d les sablés. Les sablés, yeɛni fettint, mi ara wen-iniɣ tteffɣent-d d ttewḥid, tteffɣent-d d ttewḥid. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i tent-id-xedmeɣ. C'est juste kan di leɛnaya-twen, win ur nabuni ara, tella la cloche ukessar-nni, di leɛnaya-twen, xedmet-iyi ciṭ n lkuraǧ kan, ciṭ n lkuraǧ kan, a wi yufan ad tabunim, ad tkecmem ar les vidéos, ad sen-txedmem akk ciṭ, ciṭ, ciṭ n j'aime, ad yi-twalim akk ciṭuḥ. Ihi, tebɛet-iyi-d, ad tent-id-nxedmet ensemble. Tanemmirt-nwen. Et voilà, ihi dagini, acu i ḥwaǧeɣ yerkulli? Di tazwara qbel, la margarine-agi, c'est juste kan ad wen-d-iniɣ belli uɣaleɣ sexdameɣ tura la margarine-agi Sol. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid, ur tesɛi ara yakk aman. Voilà, ad xedmeɣ dagini, acḥal ara xedmeɣ n la margarine, ad xedmeɣ deux, isem-is 500 grammes. Dagi 500 grammes, après, win yebɣan ad yexdem nnefs, neɣ alamma d 150, c'est juste ad yeddivizi kan, voilà. Voilà, nniɣ-d 500 grammes n la margarine, ad s-rnuɣ deux verres, sin lkisan-nni n waman normal, deux verres, deux verres, yiwen. Voilà, ad s-rnuɣ wis sin, deux verres n zzit. Siyit les sablés s la margarine d zzit, rret-iyi-d s uxbir. Ad s-nernu deux verres nniḍen, sin n lkisan, juǧ kisan, تاع sucre glace, n sucre glace. Yiwen, xedmeɣ yiwen. Et voilà, ad rnuɣ wis sin, sin n lkisan n sucre glace. Dagini, ad s-rnuɣ rebɛa tmellalin. Rebɛa tmellalin, ad s-tent-rnuɣ yakk akkagi. Et voilà, dagini ẓdiɣ-d ciṭuḥ kan, yeɛni sufella-yagini, ciṭuḥ kan akkagini n llim. Voilà, ad s-rnuɣ l'arôme n llim. Ma ad ffɣent. Ya mama, ya mama, d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, dagini, je préfère ad nmélanger s ubatteur, d'accord ? Et voilà, dagi, ama tuɣal akkagini, ata kullec ad yexleḍ akka, ad nekkes wagi. Et voilà, dagini tura ad tt-nebdu lfarina. C'est juste kan, ad wen-d-iniɣ yiwen n wawal, mi ara txedmem lfarina, ur tt-ttarraket ara mliḥ. C'est juste, jemɛet-tt-id akkagini, mi d-nejmeɛ akk lfarina-nni, ur tt-siyit ara ad tt-tesserwum gar yifassen-nwen, neɣ mulac ad d-tebru yakk i zzit-nni. Akka, dagini nekkini sɛiɣ 500 grammes, 500 grammes n la margarine. Safi, ad s-xedmeɣ tapakit n lfarina. Tapakit n la levure chimique, yiwet kan, yiwet kan. Ma yella, isem-is, mi ara yili, par exemple, 250, ad s-xedmem nnefs tpakit, mi ara yili 150, 125 grammes, ad s-txedmem taɣenǧawt-nni tamectituḥt kan. U même pas, ccɣel ad tt-tebḍum tagi ɣef rebɛa. Hata, hata, nekkini déjà akkagini, je pense ad ǧǧeɣ ciṭuḥ deg-s, hata. Ur tt-xeddmeɣ ara irkulli. Parce que ur neḥwaǧ ara ad ɣ-d-ali, neɣ mulac ad ɣ-tessexṣer la forme-nni n tgaṭut. Voilà, nekk d'ailleurs, même tapakit-agi ur s-tt-xeddmeɣ ara irkulli. Voilà. Yeɛni tin, nekkini twalam, akken i d-twalam mi tebda la vidéo, décoriɣ-tent ciṭuḥ s nneqqac i di tazwara. Safi, ur bɣiɣ ara ad yi-texṣer la forme-nni, neɣ mulac ad d-cufent, ad texṣer cwiya. D'accord ? Voilà, safi tura dagi ad syiɣ ad jemɛeɣ, ad tt-id-jemɛeɣ s lfarina-yagi, ur tt-sserwuyeɣ ara, ur sserwuyeɣ ara arway. Et voilà, walit-tt amek i tt-id-jemɛeɣ, walit-tt amek tuɣal la pâte-nni. Ha, d taleqqaqt, balakut. Yeɛni xas tesɣiremt ciṭiṭuḥ, maɛlic, imi tesɛa, isem-is, imi tesɛa zzit. Ha, d'ailleurs, walit, ur yi-d-teqqar ara yakk zzit i nekkini, ha. Mais lukan, par exemple, ata ha ṭṭfeɣ ciṭiṭuḥ-agi, ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ-a, Ad sserwuɣ akkagi. Rǧu ad twalim amek. Walit amek i d-yebda yeddqir-d zzit. Twalam amek i d-yebda, walit ar ifettasen amek i d-yebda yeddqir-d zzit. Lukan ad sserwuɣ anaruk, voilà, ayba ay d-yeddqir zzit. Ala, c'est juste, jemɛet-tt-id kan. Voilà, ihi, ad nebdu ad tent-nexdem. Voilà, dagini, zwaret akkagini, ata. Voilà, bac akken ad yeqqim ccɣel-nwen d azedgan. Tipuciḍin-agi, s wacu d-nettawi aɣrum, nekkini ttejmaɛeɣ-tent. Voilà, ata, ad teṭṭfem la pâte akka, yeɛni chaque fois, zaka nɛawed akkagini. C'est tout le monde, yeɛni, i ixeddmen akkagi. Tura tagi mačči d nekk i tt-id-yufan, tt-id-yesnulfan. Aql-aɣ dagini deg les réseaux sociaux ara nettiḥfiḍ. Jamais qqareɣ ssneɣ kullec. Simal nettiḥfiḍ, nettɛic nettiḥfiḍ. Voilà. Hata, walit amek ara teqqim lxedma-nwen d tazedyant, d tawenɛant, d tabaḥaḥant. Hata. Et voilà, dagini, hatan, xedmeɣ-tt yakk. Dagini, ça dépend, llan wid iḥemmlen les sablés-nsen d tirqaqin, llan wid iḥemmlen ɛlayit. Dagini tura, kul yiwen ad ixdem akken iḥemmel. Voilà, akka sxedmeɣ le moule-agi. Wagini. D wagi i yi-d-sutren. Parce que c'est une commande, ara xedmeɣ akka. Voilà. Hata, bon, ad tent-id-kemmleɣ akk akka. Et voilà, dagini tura, par exemple, ma xedmeɣ 10 tigini, xemsa ad tent-neǧǧ akkenni normal, xemsa nniḍen ad tent-nexdem, ad sent-nexdem la décoration-agi, ta, c'est juste s nneqqac, ad neṭṭef nneqqac, ad twalim. Voilà. Voilà. Kul yiwen yeɛni ad ixdem akken yebɣa. Hata. C'est juste kan akka ad teffeɣ tecbeḥ. Voilà. Hata. Et voilà, ad d-rnuɣ tayeḍ. Voilà, voilà. Ihi, ad tent-id-kemmleɣ akk akka. Et voilà, walit tura amek xedmeɣ, dderra d tagi neqcen, dderra tin simple. Ccɣel tagi-nni simple ad tuɣal d akessar, tagi ufsawen, ad tt-id-ndikuri ufsawen. Ihi ad ččareɣ aplaṭu-agi, ad t-rreɣ ɣer lfur, ad d-nuɣal mi tewwa. Tanemmirt-nwen. Et voilà, walit-d amek i d-wwant ihi, ama yack-itent, ur tent-ttaǧǧat ara ad uɣalent, ad d-wwent mliḥ, akken teẓram, les sablés. Hata, voilà. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, dagini ihi, wwiɣ-d la confiture. La confiture-agi, rniɣ-as mi ara tili akken d tazurant, rnut-as aman deg-s, ad wen-tefti, deg-s ad tilqiq. Dagini wwiɣ-d de la noix de coco. Voilà, win ibɣan ad s-ixdem kawkaw di rrif, ad s-ixdem, mačči d ugur. Voilà. Ihi, ad neṭṭef dagini, yeɛni, tura dagi, l'étape-agini, ulac win ur nessin ara. Voilà. Hata. Voilà. Dagini s upansu, ad s-id-ḍewreɣ akk akkagi, oy. Ad s-id-ḍewreɣ akk akkagi di leryuf. Dagini, nxeddem-d i tid yettiḥfiḍen, tid yessnen mliḥ mliḥ, ssnent. Yeɛni nekk ttreyusiɣ la recette n les sablés-agi-ni mliḥ mliḥ. Voilà. Xas nessen, simal nettissin, simal nettiḥfiḍ. Voilà, ad tt-nexdem akk akkagi d akka. Walit amek i d-teffeɣ. Tura ad s-nernu dagini, ad tt-ndikuri, kul yiwen ad tt-idikuri akken yebɣa. Et voilà, ihi, dagini, ssefsiɣ-d chocolat, akken i wen-yehwa dagini, dikurit-tent. Voilà, ha-t-an amek i d-ffɣent. Yeɛni, ad wen-d-lliɣ yiwet, ad twalim, mi ara wen-iniɣ lḥaǧa d ttewḥid, d ttewḥid. Walit, waha, walit amek tga daxel. Yerna fettint, teẓram, di 200, di 500 grammes, ffɣent-iyi-d 86 n les pièces. 86 n les pièces i yi-d-iffɣen. Nekk tigini ur tent-xeddmeɣ ara s les pièces. Tigini nekkini xeddmeɣ-tent s kilo, xeddmeɣ-tent 90 000 i kilo. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-yagi-ni. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.